perfeto. E allora no. È giusto questo, Fabio, che dobbiamo cambiare? Giusto, è giusto. Ah, è giusto. H6 mix. Che triste. Brava! Dai.